Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. All Rohingya Media Group or acá gorí mor member ain bála asó buli. Ene sara ta media tu May masor 13 tarík 2022 mazé Choppuchi, Choppalung Muslim Khesere Second Nera Tai Ye Myaune. Choppu mazé Choppalung hóde zaga iyanor Musolmanor IDP camp. Fanir mazé noiya gua IDP camp diyo gojjo fani dubi giyói gua. Reka empreni Choppu cóoror mazé Choppalung hóde zaga iyanot Musolmanor IDP camp asé de noiya da hakka da. Iyan da asé fanir mazé dubi giyói de iyan zanai. May masor 11 tarikor din doromor zot diye de híyanolla buli Choppalung hóde zaga iyanor IDP camp ziba asé híba noiya bañdí de camp híba mazé zaga iyan fanir mazé dubi giyói de híyan. Choppalung farar de asé ugoda Mauni hóde híba iyan risra mazé hoiyé. Tóile 11 tarikor din zot diye fani bori giyói, manúic ókkol de asé táki no farer. Toi IDP camp ore lari féla foribó buli hoiyóre. Aró añçibolla zaibolla rasta ugaira nai, karun ugaira nai. Toi manúic ókkol no táker héngor. Toi camp de asé fani dubi giyé de híyan Muroni Óccor mur héçe, Muroni Óccor mur héçe. Hóbor zanai de aijjó foijjonto May masor 12 tarík ói zargói de, ba honó tana fera ókkol aiyóre sar gai de héndilla nai buli hoiyé. Tóile ítara fani no uçé fán, fani no uçé fán gorí diyum hén hoiyóre kintu hoil. E masala iyanor babote Choppu Township or Óccor mur ibare tallukat gorí fusár gorí saiyé de yó de asé, ibar loi honó zugazug no fa héngor. Choppu, Choppalung Khesere IDP camp hóde iyan 2012 Horotali masala óiye de Reka empreni mazé, yar baade kélalottú cúru gorí bañdí de Choppu cóoror toi Zailla gañçar mazé Musolman ókkol beca beci táki de. Ei Khesere Second gua ibar kintu manúic ín ehón camp or mazé manúic toi 1532 zon foijjonto, 1532 zon foijjonto Khesere Second or mazé accíl de híttu, inore fetting gorí félai. Fosim, Thaimor fosim faáñr or mazé háli zagat government e gór ókkolore bañdí diye. Toi gór 368 wán foijjonto bañdí diyar baade toi bañdí de híttu bolte 60tán foijjonto bañdí óiye, aró 47tán foijjonto bad baki asé bañdibar héngor. Toi bañdér de zaga híyanolla buli noiya ekkán zaga asé de híyanor mazé lari loi zaigói buli hoi, Choppalungor ugoda iyót asé hoi. Iyan fanir mazé dubi giyé de há, Choppu de asé.